Panglima hana salah teuntra. Limong droe ureuëng Helsinki nyoe, nyoe geukheun pengkhianatan terhadap hukum negara Aceh. Diserahkan Aceh, kon Aceh diserahkan, menyerah droe awaknyan. Hanjeuet diserahkan nanggroe Aceh. Hanjeuet diserahkan hukum Aceh, hukum Islam Aceh. Maka seu'ue daripada Instruksi, instruksi. Uroe nyoe lôn salah sidroe simpatisan Partai Aceh. Nah, nyoe Partai Aceh nyan na ureuëng muprang mandum. Ka ureuëng prak, ka ureuëng prueng, jelas identitas jih. Jadi, bèk kheun-kheun keu lôn keunoe ureuëng partai nyoe pengkhianat, penjajah. Peue penjajah, peue pengkhianat, lôn saho na meujak prang nanggroe, peue inan nanggroe, kuduek damé pih inoe. Nyoe nyang gusôn-gusôn peureute plueng. Nanggroe konflik jiplueng ka damé pih hana iwoe. Lheueh jak peugah droe peulawan peujuang soe jih. Bèk kupeuduek bak supah i suman boh di. Bak supah mai boh peuduek. Bèk kheun-kheun keu lôn, lôn ureuëng partai, peue nyang ka reugoe. Aneuk bamprah na peue, woe keunoe sipeugah deklarasi sigoe bupah beutimang. Sipeuduek sigoe nyoe deklarasi lôn Aceh Merdeka na boh. Nyang nyoe ureuëng nyang peuci sigoe peugah haba Aceh Merdeka bèk teupèh, bèk teupèh peurasaan lôn. Lôn kumeuduek-duek kumeucewek-cewek, dai nanggroe kumeukawen peugah aneuk miet beuleu. 30 thon tameucewek hanjeuet tameunikah hanjeuet meuma teuh hana takalon. Awak laén ka troe pajoh boh, ham teumeu pajoh boh watèe inoe di nanggroe jak plueng luwa dia peugah-peugah ni, ureuëng peugah-peugah deka-deka keu bani, pageue droe nunggu palon. Peue peugah buet na. Ni kamoe ka peureulèe si generasi beuna ni. Kamoe teungoh meukawen-kawen di anoe dandang prang lom. Peue awak droeneuh mantong luwa pajoh-pajoh ceupok. Kamoe ka pajoh ceupok cit. Uroe nyoe Aceh menjadi semacam primadona di tingkat internasional. Dengan sejarah peradaban Aceh, di Leiden University na, di seluruh universitas di Belanda nyan dikaji tentang Aceh nyan. Karena Aceh nyan menjadi ancaman dan kebangkitan Islam, salah saboh nanggroe yang membangkitkan Islam pada abad ke-15 adalah Aceh, kerajaan Islam Aceh. Bak jameun Kesultanan Ali Mulia Syafil Alam, 1500 Masehi nyan na kekuatan antara Islam, apa kan di Turki dengan geutanyoe. Nyoe kan na kekuatan limong kekuatan Islam terbesar di dunia pada saatnya. Jadi, politik propaganda Yahudi nyoe dipeugadôh Aceh, dipeugadôh Islam. Tapi geutanyoe hana tateupeue, maka lahirlah nanggroe sekuler Indonesia. Indonesia nyoe diserah RIS. Pakon na agresi Belanda pertama, thon 4547. Hana itamong Aceh lé. Karena dianggap Aceh nyan bèk tapeurhitong. Nyoe kheun wali, Aceh nyan maté di nyoe tatamong bah merdeka keudroe. Cuma Abu Dobreh ka silap. Ha, bèk salah. Pada saat nyan kepemimpinan geutanyoe hilang marwah. Hana geupike lé keu Kesultanan Islam Aceh nyan. Ka geujak peudupat nyang laén. Ya, walaupun hana geujok nanggroe kan. Oke. Lheueh saja nyan kan terjadi perang PKI lom. Kan dipeugah propaganda mandum nyoe. Nyang peugah ata nyan Amerika, karena bèk sempat na kekuatan PKI yang menghalang sistem demokrasi Yahudi bunoe seluruh dunia. Maka pakon terjadi perang dingin antara Pakta Warsawa, pertahanan Eropa Barat yang dimotori oleh Uni Soviet, yang presiden jih Gorbachev, yang NATO dikomentari, dipimpin oleh Amerika yang likot jih uroe nyoe Eropa Uni, ke NATO. Jadi, perang dingin nyan menjahanamkan sistem komunis di seluruh dunia, kecuali nyang ipeuhanco Vietnam, Cina, dan North Korea. Ureueng tinggai lhèe boh treuk. Eropa Barat lé hana lé nyang murni komunis. Jadi, nyoe kan persoalan dunia sebetulnya jih. Jadi, watèe tameucerita tentang Aceh, pasti menyangkut dunia. Watèe tacerita dunia, pasti keunong Aceh, karena Aceh negara tua. Maka lôn nyoe dikeue mata lôn Indonesia nyan keu nanggroe nyan, nyan bandit mandum. Sabab hana hak jih iboh nan nanggroe. Hana bangsa Indonesia. Jih tengok balong teuh bangsa Indonesia. Wilayah jih teuh hana. Hana wilayah, hana bangsa, hana negara, hana sapeue tan pakon kana. Kana ka lahé TNI. Kai beuna lagèe na Amerika uroe nyoe. Amerika hana bangsa Amerika, gohlom pernah lôn deungoe na bangsa Amerika. Hana, nyang na United States of America. Bèk salah antara bangsa dengan negara beda lagi. Ha, jadi makanya peureulèe neupahami fakta sejarah. Jadi berentetan sampai geupeunyata keulai lé wali dengan pernyataan Aceh Merdeka. Ha, lheueh prang PKI dan seterusnya sampai 4 Desember 1976, barosa tanggal 4 nyan ka 48 thon. Menandakan bahwa pernyataan Aceh Merdeka deklarator di Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro, almarhum nyoe, luasan kubu geuh, gobnyan menyatakan bahwa nyoe keuh nyoe jalan teubiet nyang paleng gét. Aceh wajib merdeka dengan konsep wali peujak. Tiba-tiba dalam perjalanan nyoe ka lahé MoU. Nyoe kan sejarah tabuka. MoU nyan, nyan hana ingkrah, nyoe keu masa Belanda. Hana ketetapan hukum tetap di tingkat internasional, di tingkat region, region ASEAN, ataupun di tingkat nasional dan di tingkat ureuëng Aceh. Karena nyan kon hukum, nyan kesepahaman hai Teungku. Kon memorandum of agreement nyan, nyan memorandum of understanding. Kan nyang peutepatnya pih CMI, organisasi bangai nyoe keu lôn. Organisasi bangai nyan. Kon lembaga PBB. Hanjeuet tamat ngon hukum bahasa kasar jih. Meunyoe na ipeugah propaganda uroe nyoe, bahwa meunyoe talawan damé ipeugah buet awak-awak nyang kheun-kheun damé nyan keu ureuëng bangai na muphom. Ilôn ka lôn peubangai, lakée meu'ah Teungku Abang. Droeneuh neupeubangai lam konteks person bunoe, ilôn lôn peubangai nyoe lam konteks MoU. Karena soe uroe nyoe nyang teutot MoU nyan, nyan hana dasar hukum. Pertama hana ingkrah, kedua hanjeuet dipertentangkan di tingkat internasional, peulom di tingkat internasional, peulom di tingkat region ASEAN dan di tingkat Indonesia, maka sampai trok Aceh. Bahkan MoU nyan dipuléh keulai 71 butir, limong boh bab nyan. Ka? Di DPR RI lahirlah UUPA, Urang Ujong Peungeuet Aceh. UUPA nyan Urang Ujong Peungeuet Aceh, 11 Juli 2006. Pakon nyan menjadi dasar pelaksana pemerintah di Aceh di dalam konteks Republik Indonesia dan Aceh menjadi provinsi lom nyan. Limong droe ureuëng di Helsinki nyoe menyerah, kon damé geukheun, menyerah. Dipeugadôh institusi negara Aceh, dibôh jabatan Perdana Menteri, dibôh jabatan Menteri Luar Nanggroe, dibôh panglima, uroe nyoe ka jeuet keu antek penjajah. Jeulaih bahasa lôn kan? Nyang lawan-lawan mantong jeuet tadiskusi. Nyan hana dasar hukum. Beudé dikoh, oh, peukheun teuntra dipeububar, institusi negara dipeububar, konsep negara wali nyang geupeujak lé wali nyan sebagai solusi terbaik untuk Aceh merdeka. Malah geupeunyata Aceh merdeka 4 Desember 1976 ka 48 thon uroe nyoe. Nyan awak MoU nyan geukheun pengkhianatan terhadap negara Aceh, terhadap hukum negara Aceh, terhadap sumpah Aceh merdeka. Jadi, peue mantong partai lokal nyang lahé uroe nyoe, partai nasional nyang lahé di Aceh uroe nyan, nyan mandum underbro nyoe keu lôn simbol penjajah di Aceh. Soe mantong nyang seutôt partai lokal, soe mantong nyang seutôt partai nasional hana urusan lé ngon Aceh merdeka. Cukup jeulaih bahasa kan? Ha, jadi bék peugah-peugah perjuangan dalam parlok. Bék peugah-peugah perjuangan Aceh merdeka dalam parnai. Bék peugah Aceh merdeka dalam kanun wali nanggroe nyoe jih hana nyan. Nyan mandum antek dan sarong jaroe gaki sipa-i. Watée takheun nyoe, geutanyoe ateueh nan perjuangan, ateueh nan Aceh merdeka. Sah mantong kan? Tetapi meunyoe ka tatamong dalam partai nyan ka salah. Keupeue takheun keu awak nyan nyan? Malah uroe nyoe menjadi panglima dianggap menjadi pang nyoe pang jih sampai pahlawan geude. Nyan pahlawan tanpa melawan, geukheun pahlawan menyerah. Meunyoe pahlawan arti jih pahala ureuëng melawan. Pahlawan, pahala ureuëng melawan. Meunyoe pahlawan tajok keu ureuëng MoU Helsinki, hana salah bansa Aceh, hana salah panglima, hana salah teuntra. Limong droe ureuëng Helsinki nyoe, nyoe geukheun pengkhianatan terhadap hukum negara Aceh. Diserahkan Aceh, kon Aceh diserahkan, menyerah droe awak nyan. Hanjeuet diserahkan nanggroe Aceh. Hanjeuet diserahkan hukum Aceh, hukum Islam Aceh. Maka sue daripada Instruksi, oh, instruksi, instruksi. Oke, nyang ka habéh lé. Kaji, kaji, kaji. Sihat Teungku Abang. Sihat. Jadi nyang lôn jaweueb peue diseurah, peue geumeunyeurah. Nyang jeulaih Indonesia nyoe, nyang jeulaih Indonesia nyoe secara sepihak di-annexation, diseurang geutanyoe, dirampas nanggroe geutanyoe, tapi na seubahagian dua boh perjanjian bunoe antara Abu Doboreh dengan MoU nyoe, awaknyan mantong menyerahkan diri, tapi hana jiseurah nanggroe. Nyan poin jih. Oke? Sedangkan Indonesia dipaksakan TNI jih, sistem jih dirampok Aceh. Nyoe dirampok geukheun. Pakon? Karena tanyoe pernah tapeugah prang. Deungon taprang meunyoe jih sadang dih teubiet, karena nyan kon nanggroe ma jih, nyoe keu bahasa Aceh. Kon nanggroe nek jih. Tetapi pakon trok nanggroe maté tinggai Aceh, karena nyan perampok, geukheun penjajah. Meunan nilai, tetap semangat istiqomah. Ya, perampasan. Abang tanggapi bacut. Di tahun Abang tanggapi yang lebih cocok, karena gobnyan nanggroe inoe, kamoe di luwa inoe. Ilôn mulai. Jadi masin, mamèh, masam, peue nyang geupeubuet lé ureueng inoe di nanggroe, mandum na lôn. Na lôn. Ha, na lôn. Mai lôn hana iteumé boh teumpat. Uroe nyoe lôn salah sidroe simpatisan Partai Aceh. Ha, nyoe Partai Aceh nyan na ureueng muprang mandum. Ka ureueng prak, ka ureueng prueng, jelas identitas jih. Dan sampai uroe nyoe, geutanyoe di saat uroe nyoe ka lheueh tameujuang 30 thon, hak kekhususan Aceh, Indonesia cukup rayeuk dibi perhatian. Rayeuk that ibi péng keunoe. Ka jeuet tapeugah pesantren, tapeugah sikula, dumpeue ka jeuet tapeugah. Hana ipoh-poh lé. Ha. Ureueng-ureueng jeulaih geutanyoe. Jadi, bèk nyang peugah nyang kekhususan penjajah. Pane penjajah? Hana penjajah nyoe, nyoe nanggroe ilôn uroe nyoe teungoh kupeugét ultimatum bak mandum jajaran KPA dan PA dan seluruh ureueng Aceh beugét akai. Kiban cara ureueng Islam di Indonesia nyoe beuseulamat. Bèk na adu domba ureueng-ureueng bangai. Ha, jadi uroe nyoe di Indonesia nyoe nanggroe Islam terbesar di seluruh dunia. Uroe nyoe taudép karena Allah, maté pih karena Allah. Jadi deungon na buet uroe nyoe jeuet tapeubuet di Aceh cukup le ka tapeugét rumoh-rumoh batèe keu ureueng gasien dum, dumpeue ka jeuet tapeugét. Ha, tapi meunyoe uroe nyoe nyang bèk tapeugét buet, bak peugah nyoe peugah jih meupaké sabe keudroe-droe teuh, nyan jih keubuet nyan, hana cara. Ha, uroe nyoe meunyoe geutanyoe galak meuheuet cit keumeurdekaan nyan hana soe tam. Jak meurunoe bak basa Inggréh lé beugét paih jeuet, jak keudéh PBB. Jadi bèk jak kheun-kheun keu lôn keunoe ureueng partai nyoe pengkhianat, penjajah. Peue penjajah, peue pengkhianat ilôn saho na kujak. Prang nanggroe pih inan nanggroe kuduek damé pih inoe. Nyoe nyang gusôn-gusôn peureté plueng. Nanggroe konflik jiplueng ka damé pih hana iwoe. Lheueh jak peugah droe peulawan peujuang soe jih. Bèk kupeuduek bak supah i suman boh di. Bak supah mai boh peuduek. Bèk kheun-kheun keu lôn, lôn ureueng partai uroe nyoe. Peue nyang ka reugoe? Aneuk bamprah na peue, woe keunoe sipeugét deklarasi sigoe bupah beutimang. Sipeuduek sigoe nyoe deklarasi lôn Aceh Merdeka na boh. Peugah gob, peugah gob. Malém 30 thon muprang. Awak partai Aceh nyoe ureueng muprang. Ureueng Aceh nyoe ureueng-ureueng udép nanggroe nyoe ureueng-ureueng beuhe, tapi kon ureueng le peugah haba. Nyoe nyang jarang-jarang peugah haba kan beurijuk, beurijuk, toto ragoe, buet that. Tiong-tiong keubeue dum. Nyang jeuet, nyang nyoe ureueng nyang peuci sigoe peugah haba Aceh Merdeka bèk teupèh, bèk teupèh peurasaan lôn. Ilôn kumeuduek-duek kumeucewek-cewek, dai nanggroe kumeukawen, kupeugah aneuk miet beuleu. 30 thon tameucewek, hanjeuet tameunikah, hanjeuet meuma teuh hana takalon. Awai lé ka troe pajoh boh, han teumé pajoh boh watèe inoe di nanggroe jak plueng luwa dia peugah-peugah ni, ureueng peugah-peugah deka-deka keu bani, pagée droe nunggu palon. Peue peugah buet nyan? Di kamoe kan peureulèe si generasi beuna aneuk. Kamoe teungoh meukawen-kawen di anoe dandang prang lom. Peue awak droeneuh mantong di luwa pajoh-pajoh ceupok. Kamoe kon pajoh ceupok cit. Aneuk ampur boh roro ceupok. Abang, abang, hawa nang abang, prang abang, abang. Kombi lé ayah ngon baba ni sambung. Woe, ada geuh prang lom. Uroe nyoe soe-soe hawa peugah muprang ka meunyo hana tu'oh mat budé, woe keunoe kupeurunoe kupeulatéh kiban. Nyoe bèk sampai kubloe breuh-breuh, kubloe keulumbu-keulumbu, kan sibuleuen han ék udép lam glé. Bèk bang gob peugah aneuk miet sai nanggroe ka gabueh nam puléh beukaru. Awak droeneuh ka troe lam konflik neuplueng luwa nanggroe ya yo-yo. Yo-yo kamoe siat. Nampeue pih. Nyoe lôn ureueng partai nyoe, bèk jaga peurasaan lôn bacut nyang sesama-sama Islam. Ka lanjut lé siat. Peue jih bèk rô-rô kheun keu lôn, meunyoe kheun keu lôn ingat peusi. Oke, sama hanya boleh mangeh dari ureueng Islam Malaysia. Nyan, Bang, menyangkut dengan pertanyaan droeneuh, memang dasarnya memang dijajah, kan? Tapi, alhamdulillah, lôn, nyan dijajah, nyan menurut geuh nyan, Bang Ewa. Nyan menurut geuh nyan, nyan menurut lôn nyan, Bang. Menurut cerita nyang lôn simak dari Bang Fadlun, nyan masa perjuangan nyang Wali Bubu. Nyan ya terlihat seperti dijajah. Nyan nyang lôn tanyong, sigohlom terbentuknya Indonesia, siat Aceh dibergabung. Nyan pertanyaan lôn. Ijak u nanggroe tanyoe, diprang tanyoe, iba teuntara dari Jawa. Ci bahai ka thon keu, bèk bahai ka thon 30. Ureueng hana lé, nyoe solusi, nyoe solusi. Beutôi Bang Em, nyoe beutôi Bang Em, nyoe diwoe jih keu arah depan. Keu masa depan. Bèk meurupah-rupah mi bilé. Nyoe solusi mita nyoe. Bak lôn beuhaba, lôn beuhaba di seminar. Inoe gèt leubeh gèt lagèe typing Syeki geutanyong solusi kiban ukeue. Nyoe tabahai ata ka lheueh ipoh lé ipoh aneuk gob bak ulu peue lom. Awai sigohlom ulu aneuk gob baru taboh kondom. Nyan maksud jih. Nyoe nyan cit ibarat jih. Solusi ukeue nyang gèt na saboh keu aneuk bansa bèk pake-pake lé kiban. Peue hom di luwa nyan 18 boh hom mantap taho atau keudroe-droe ju meunan. Nyan bacut dari lôn. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Memang, Bang Ewang, gata mandum. Alhamdulillah kan, hana dijajah lé, sehingga lahirlah partai-partai seharus jih kan, dengan lahir partai nyoe, nyoe menurut lôn pribadi. Neupeumulia lé awak droeneuh, bèk neukheun lé, karena awak partai nyoe neupeubuet kebaikan terhadap rakyat. Ketimbang awak droeneuh nyang na di luwa nyoe, maaf. Meunyoe memang ka menyangkut dengan partai kan. Lôn kon awak partai, tapi lôn berhak membela partai. Pakon lôn berhak membela partai? Karena partai nyoe memang na berbuat baik kepada rakyat Aceh. Han dipeudeuk, han dipeubusong pruet, han dipeulambong pruet, meunyoe jeuet tapeugah. Cuma solusi jih menurut awak droeneuh kiban cok nyang terbaik. Menurut lôn pribadi, neusaboh droe awak droeneuh inan. Oh, apabila memang na pendapat-pendapat nyang menyimpang, cok peugadôh ju pendapat nyan, cok saboh pendapat nyang terbaik di antara awak droeneuh nyang jumlah ramé, nyang di hon luwa. Dan peugöt kinerja ju. Lôn rasa lam nanggroe akan setuju nyang meunan. Dan pi dari pihak Mualem memang jeulaih geupeugah bak pidato, woe, woe, bèk nyoe. Beutôi ka peugah keu Teungku Fadlun peukeulung. Bak inoe Teungku Fadlun. Nyan Bang Ewang, bèk baper, lôn hana kukheun awak droeneuh na. Lôn nyoe cerita keudroe ku. Oh, oke, oke. Lôn nyoe cerita keudroe ku. Pandangan lôn kan, lôn nyoe lillahi ta'ala lôn hana kukheun keu awak droeneuh. Cuman pandangan lôn sagai meunoe. Isa memang ka meusaboh droe Bang Ewang, na pendapat-pendapat nyang terbaik dan tacok, dan tapeujak buet, lôn rasa nyoe akan meuhasé. Ketimbang meublah-blah thon lagèe nyoe, saling tameukheun-kheun, saling tameujat-jat. Dan panglima nyang na lam nanggroe pih ka lheueh geupeugah, pat nyang salah tapeuteupat. Lôn rasa beliau patut dijulukan seorang pahlawan Aceh karena memang na narasi-narasi nyang paleng gèt keu rakyat Aceh. Sekian dan terima kasih, nyan mantong Bang Ewang. Beres that. Jadi, nyoe lôn meutamong bacut. Arti jih, apa yang dipeugah, apa yang disampaikan oleh Teungku Agam, nyan saboh hai nyang gèt cit. Arti jih, tanyoe harus muphom cit dalam kondisi keadaan tanyoe dalam sejarah nyan. Harus muphom cit. Oh, masalah uroe nyoe. Uroe nyoe ya keadaan nyoe. Arti jih, masyarakat peureulèe hidup, masyarakat peureulèe berpendidikan, masyarakat boleh berkembang. Jadi, perdamaian nyoe adalah sarana untuk tanyoe memperbaiki diri, mempersiapkan keadaan. Nyan peureulèe cit, bak gob pih muprang na damai cit gob. Tapi persoalan jih, dalam proses-prosesnya tanyoe harus pih berdamai cit dan bangsa nyoe, bèk saling tekan-menekan, bèk na saling curiga-mencurigai. Arti jih semuanya boleh berjalan menurut akses masing-masing. Uroe nyoe awak di luwa punya akses dalam hal membicarakan masalah Aceh di luwa. Silakan, kerja aju. Nyang awak di dalam mungkin na polemik atau bertakiah atau mengambil sikap, ayo kita diam sebentar, bangun kehidupan untuk sesuatu yang lebih baik. Silakan. Nyoe kiban geupeugah Aceh merdeka, haba mantong bahasa Indonesia nyan. Nyan ka bangai lom. Bahasa Indonesia peugah haba, bèk peugah Aceh merdeka. Kamoe 4 Desember baroesa umpui bendera, laén nyang hot umpui. Nyoe lôn lakèe meu'ah bak droeneuh, karena lôn kheun droeneuh bangai beuh, lôn lakèe meu'ah karena lôn teukeujot, karena kan pakon droeneuh hana muphom peue bahasa tanyoe seubeuna jih. Bahasa seubeuna jih tanyoe kan bahasa Indonesia, bahasa tanyoe, geucok awaknyan. Nyang neupeugah bahasa nyoe, bahasa Aceh, bahasa ibu. Hana. Bahasa tanyoe. Kok hana? Droeneuh meurunoe lom. sejarah lom. Pane na bahasa Indonesia, bahasa tanyoe. Bahasa Aceh, bahasa Aceh, bahasa Melayu nyan lagèe bahasa Malaya cit. Pane na lagèe bahasa Malaya. Lagèe mana pula? Ulangi bak Teungku Fadlun, bèk meudawa cit Teungku Fadlun. Bahasa Aceh, bahasa Indonesia cit Teungku Fadlun. Kata. Neubi kesempatan lôn jelaskan menyangkut bahasa jeuet. Neubi kesempatan lôn jelaskan menyangkut bahasa. Jeuet. Keu keumeuri ureueng lidah, neudeungoe ilèe. Meunyoe ureueng Aceh ka deungoe ilèe. Itu aku bangsa-bangsa keu lidah. Bahasa Melayu. Keu ureueng Aceh, bahasa Melayu, bahasa Melayu fasih nyan, nyan cit na tom neubuka Masail Al-Muhtadin, na tom buka. Cit kiban bahasa jih. Kan hana lagèe bahasa Malaysia. Sejarah bèk sikan itu. Hana, hana sikan, hana sikan. Ahmadi Sahab, lôn rasa nyan hana that peunteng. Ngeura pakon droeneuh beureulogat bahasa Aceh nyang asli kan. Neutôp mantong, lagèe nyan, neusambông ho laén laju, lagèe nyan. Ibarat hana peunteng lé droe keu gata. Nyang ka dah mewah. Droeneuh memang galak dawa droeneuh. Geuhnyan fasih dalam berbahasa Aceh. Pat nyang salah hana, maka tatôp mantong. Salah. Mati bunoe bahasa Indonesia ngon bahasa Aceh. Icok bahasa tanyoe. Salah. Jadi awak-awak Teuming nyan bahasa Melayu salah nyan. Harus bahasa lagèe awak droeneuh bahasa nyoe. Kasih lah. Salah awak nyan. Nyan kan bahasa Aceh. Nyoe kan tahargai jeuet. Pak Pres yang mulia, piôh, assalamualaikum. Lanjut, Pak Pres. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Luar biasa. Maka memang nyang ata Teungku Fadlun peugah nyan sejarah yang sangat teratur, tersusun rapi, ya. Memang saboh sisi nyang hana pat bantah, ya. Hana pat bantah. Cuma di sisi lain memang kondisi real di Aceh sejak 1949 memang sampai uroe nyoe Aceh nyoe dalam NKRI. Solusi jih lagèe wali peugöt. Ketika masa 1976 nyan ka berlalu, perjuangan untuk kembalikan Aceh beulagèe masa jameun hana berhasil kan? 2005. Nyan masa nyan wali mantong na keudroe, na droe mantong. Walaupun dua sisi, apa kheun, perspektif, ya, nyang saboh peugah setuju, nyang saboh hana setuju. Tetapi memang realita jih geutanyoe gohlom naseb kemampuan internasional, ya, bahwa hana nanggroe nyang mem-backup ateueh rencana Aceh nyoe peugöt deklarasi 1976. Artinya syarat saboh nanggroe merdeka nyoe bèk lé taulang ata jameun, taulang setelah resolusi PBB bahwa saboh-saboh wilayah nyan jeuet cok merdeka kembali ketika geutanyoe sép syarat dalam resolusi 1514, 1415 meubalek nyan, bahwa dinyatakan saboh-saboh wilayah jeuet cok merdeka ketika na wilayah, na bangsa, na sokongan internasional, na persiapan kemerdekaan, baru dipeugöt persidangan di PBB. Nyata jih geutanyoe dari sejak na wali, gohlom na sidang untuk disidangkan masalah Aceh di ruang PBB. Beda lagèe Timor Timur. Timor Timur berarti berangkat dari na sokongan kan, dari Portugal, Inggris, Australia, aléh padub-padub boh nanggroe lah. Mungkin masuk Belanda tempat Teungku Fadlun duek. Maka bernegosiasilah dengan Amerika karena dia adalah tentera dunia, adidaya, maka didesak Indonesia, baru itamong lam masalah kemerdekaan. Meunyoe tanyoe gohlom trôh tahap nyan, baru tahap meulakèe dukungan sampai geutanyoe tamuprang kasu lé meuninggai ureueng 25 ribèe. Gohlom na nanggroe nyang tunyok jaroe untuk jak cuba desak Amerika untuk dipeugöt persidangan di PBB. Ha, nyan dasar jih, akhé jih nyoe kembali uroe nyoe NKRI lom. Jadi meunyoe memang lagèe Teungku Fadlun peugah, solusi harus kembali lom lagèe ata wali peugöt. Cuman sampai uroe nyoe gohlom na deklarasi jilid keudua. Mantong ata deklarasi jilid sa ata wali peugöt sampai ka jeuet sejarah. 4 Desember 1976, bahwa wali nyan tokoh revolusioner untuk ingin memerdekakan Aceh, tapi hana berhasil. Nyan harus taakui hana berhasil. Peue tapeusalah wali? Hana salah wali. Salah negara-negara laén hana dukung tanyoe. Kemudian watèe taevaluasi lom peue jeuet tapeusalah negara-negara laén. Hana cit. Hana ureueng jak bak negara-negara laén untuk lakèe dukungan. Peue tapeusalah ureueng hana jak? Hana jeuet tapeusalah ureueng hana jak. Hana mampu. Hana carông geutanyoe. Cuma carông tu tapeugah haba sesama bansa Aceh. Ngon bahasa Aceh tapeugah haba. Jadi tameudawa sama keudroe-droe. Sementara dawa bak PBB hana. Dawa bak negara laén hana. Nyoe harus tarubah mindset jih. Harus tarubah mindset jih. Jadi kiban cara tarubah mindset jih? Jadi geutanyoe beuna peuet boh karakter lam jiwa raga tanyoe. Phôn geutanyoe beu move on, keudua beuna ileumèe, nyang keulhèe geutanyoe harus taakui bahwa meunyoe gob memang teungoh merdeka, ya merdeka, meunyoe teungoh ingin merdeka, ya berjuang. Jadi meunan cara, hana karu-karu lé nyan.